Ivana češlja. I ona. Šta je onda bilo? Ona je metala ona Je premotala i prisala. Ona mode. I ona je a ona lupe je bubila. Ona je budila tvoju lijepu bebu. A gdje je Maca? A tu je Maca, ona spava, a? Maca spava. A tu bi ja neki Zeko. Zeko? Super. Hajde tamo igrati. Ono, tako. Evo, to ja imam. Ja, torbica. Na Irak. Ona je tako bila tužna.